Soru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai, e. Au kila ni vuqa sara na veiwekani era sa sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live, ni sa bula vinaka, au sa veikidavaki tiko yani, toka yani dua na veiqaravi sa mo turaga tani ena vuku ni Soru na Belo kei Total Energies. Kevaka o sa vakila tiko ni dua ni sa mamacuru tiko qori nomu tolili, rogoca. Kauta vakadodonu sara yani ena tabana ni veiqaravi ni Total Energies me rawa ni laki domica kina se me ra laki gunuva kina na waiwai totoka ka rawa ni vakavuna me na cici balavu tu ga na nomu tolili. Au vakabula tale vei kemuni kece sara, rogoca ena ruku ni comment section qori, biuta mai kina nomuni veinanumi ena sere ena yakavi ni vakadromusiga edaidai ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Soru na Belo kei Total Energies, ni bula vinaka, ni bula vinaka na veiwekani sa sema tiko mai ena yakavi nikua, rogoca. Kevaka mada ga ni me vaka ni vakilai sara tiko na kiu ni gaunisala, kevaka o nanuma mo na laki waraka me na oti na kiu ena yakavi nikua, tovolea mo siko yani veimanilima, sa ratou na veivakamarautaki kina na Matailawalawa, Naleba, Boiyawa kei Lomainasau. Veimanilima ki na veimani6, vaka tale ga kina vei kemuni kece na veiwekani, veimani7 ki na veimani8, ratou na laga sara tiko kina ratou na matanisiga vou, Waikoula ni Matanisiga Vou kei Tavua. E vei kemuni kece sara veiwekani dau vata voli mai ena yakavi nikua, rawa ni gole yani lai rogo sere ena yakavi vinaka edaidai na Fiji Showcase 2025, vakayacori tiko na Vodafone Arena e Suva. O na qai gole i vale ni ko sa na vakayakavi oti tale ga ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei kemuni na lewe walu ni sa sarasara tiko mai. Rogoca ni biuta mai nomuni comment section, e. Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa ni sa kidavaki ena dua na wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai. Au vakabula tale vei kemuni kece na sema tiko mai qoka ena YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni live, vaka tale ga kina Facebook Live ni Viti FM ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei kemuni kece na wekaqu ni vakatudaliga voli mai ena Viti FM 92.2 FM, 92 FM, 92.4 FM, 92.6 FM ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Akoe Momo. E, cola vinaka turaga tau. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vaka tale ga na vakabula tiko yani vei Josefa Araqativi. Sa tarava qori me qai votai vei keitou na veitamani siteseni ni ovisa e Wainikoro, tikina Nadogo, yasana ko Macuata. Vakabibi vei keitou na veitamani o Emily, o Caroline, o Merewalesi Kuru, o Nasoni Roko kei Joseph Ravutugaga mai Dakuivuna, Wainibuka mai Tailevu, sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tale ga vei Eli Reid, sema tiko mai Vanua Levu o Malevani, sa vakanuinui vinaka levu tiko yani, vaka tale kina vei Noxa Vakuruivalu Wax mai Pick Up ga i valenibula, golegole sara tiko mai, golegole sara tiko yani Cunningham ena yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka levu tiko yani vei Noxa Vakuruivalu kei ratou kece sara na vuvale. Pex Ravoka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vaka tale kina vei Meli ni Yacalevu mai Brisbane, bula vinaka vei Meli ni Yacalevu, o Ronu Nia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Ena yakavi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka levu tiko ena vuku ni veisemati ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Bula vinaka vei Rupeni Bulavou, Ciku Bulasia. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai Ciku ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka levu tiko ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Bula vinaka tale ga vei Litia Agivalu Douglas. Bula vinaka, vaka tale ga kina sa vakanuinui vinaka levu tiko yani vei kemudou kece sara. Kei tamai Jerry, dou bula vinaka, sa tarava qori me qai votai vei ira noqu pasidia. Qo ira noqu gonevuli ni Dawasamu, sa ra tiko qo i vale. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani tamai Jerry ena yakavi vinaka nikua, vaka tale ga kina vei Dilu. Bula vinaka vei Dilu Kuta Leibe. Vakanuinui vinaka tiko na qaravi itavi kei Ekari Digauna. Bula sia, sa tarava me qai votai tiko ga vei iratou mai Delaivadra, Namuka mai Macuata. Joshua Qa, dou bula vinaka mai na Bucabuca, Waimaro. Bucabuca ni Marau, sa dina, vinaka vakalevu sema tiko mai. Ema Qoro, sera na ga qo, dou sa bula vinaka kei Jungle Boy. Sema tiko qo kei loma ni veikau mai Kadavu, sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati. Vaseva Tabua, dou sa bula vinaka, vaka tale ga kina vakabula tiko yani vei Peni Lomu kei Eli Reid, sa qai vota qo ka e 20 na miniti me laki 3, sa dina. Mai Malevania. Vei kemudou kece sara, winter tiko i ke, sa dina, sobo. Mai Rebop, dou bula vinaka mai Iorana. Dou bula vinaka, vaka tale ga kina vei tamai, tinai Gloria Racei. Bula sia, vaka tale ga kina vei Litia Marama. Bula vinaka qo e Nabua. E Suva, Seruaia Soare, dou bula vinaka mai Seattle, Washington, mai Amerika. Vina Tinaimanu, dou bula vinaka mai Oak Flats, New South Wales, Australia. Ena yakavi vinaka nikua, vaka tale ga kina vei Amelia Vinaka Loma. Sa tarava qori me qai votai vei keitou na sema tiko yani qoka. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, ena vuvale na Vinaka e Loma, e Lautoka. Tomasi Luiviti, bula sia. Vakanuinui vinaka tiko yani Dama mai Bua. Ena yakavi vinaka nikua. Malo Ledua na Qovuqovu, Tawata Malo, Kaciga, tamai Leba Tabu, dou bula vinaka, sa yaqona tiko qoka mai Taj Mahal Bar Viliame. O Vitalina Ropate, o Eddie Akini, Rabesa Qoqo, e Naua Dreketi Macuata. Dou sa bula vinaka. Ame na Tave Dauvucu, mai na Matakula, vakanuinui vinaka vei rau na veikoti qoka, sa vakanuinui vinaka tiko yani, veikoti qoka e yasa ni vale, o Pex kei na Vuni, dou sa bula vinaka. Vakatale kina vei Taina kei Swan, dou sa bula vinaka mai Takanini, mai Okaladi, mai Niusiladi, dou sa bula vinaka. Ena yakavi vinaka edaidai. Adi Diavala, dou sa bula vinaka tale. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iratou na Superfood Supermarket Lautoka, vei iratou na marama tau, eratou na turaga tau vakabibi ga mai Karo, Safaulevu, mai Nailuvara. Ena yakavi vinaka nikua. Karlaini Lewa ni Beqa. Dou sa bula vinaka, vakatale kina vakabula tiko yani vei Apisalome Tadai, bula vinaka vei Wilo Daveta. Ka vakatale kina vei Apisalome Tadai mai Nairukuruku Mataqali. Tiko ga qo i Makoi, sa dina, dou sa bula vinaka. Vakatale kina vei Queen Elizabeth Barracks, mai na Queen Elizabeth Barracks Nabua, vei iratou noqu veitinani o tinai Grace, tinai Grace, o Grace kei Mili, vanua ratou ena qaravi itavi nikua, vakatale kina vei Siganiyavi Meli Temsi, Rakiraki Kavaba, caka tiko ga qoka na so yaqona Moji, o Mako, Josh kei Tiko, ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Tovata, Malo Tovata, J Catibiu. Sa dina, vinaka vakalevu sema tiko mai na yakavi nikua J Catibiu, turaga Tovata, Gebi Waqavanua, bula vinaka saka, vakatale kina vei kemuni Kesara ni Lolo nei Egi, sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Ka vakatale kina vei Lotu Dina Tex, sa tarava qori me qai vata vei Queensland timi ni 2PH Costa. Dou sa bula vinaka. Mere Walesi Tawalo, cola vina Dreus, vinaka vakalevu sema tiko mai, vakatale kina vei Vatale Faith. Dou sa bula vinaka mai Rakiraki. Vakatale kina vakanuinui vinaka tiko yani vei Seru Pepeli Waqa, sa tarava qori me qai vata ga vei na Wainibokasi Taxi and Tours. Dou bula vinaka na draiva ni tours mai Wainibokasi. Ena yakavi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati. Seru Pepeli Waqa kei ratou kece sara mai Lawalawa, sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara i Lawalawa nei Mere Walesi Tawalo, Dreus. Cola vina, vinaka vakalevu saka na digitaki tu na Viti FM. Vata na sere vei Adi, vei Sainiana, Sainiana Draunimasi, mai Sowasa Tio i Bua, Vanua Levu, ena vasu Andrea, vua na marama na tina, sa dina. Tex Driwa, dou bula vinaka tale mai Tavakubu Lautoka, Waindranudranu. Vakatale kina vei Sadama Palfi, Bainivalu, cola vina Mari Loma, Vesimeli, mai Tuvuveli Road, Lusiana Ranoinui, bula sia, kai bula sia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yavu i Seniua, sa vakanuinui vinaka levu tiko ena vuku ni qaravi itavi mai na Vanua Levu o Niusiladi ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara sema tiko mai qoka, loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi. Sa vakanuinui vinaka levu tiko ena vuku ni qaravi itavi ena yakavi vinaka edaidai, suku tu na cakacaka. Ka vakatale kina vei Alivina Vetau. Ei, Jope Naucabalavu, Raiwai Tabava. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei Jope Naucabalavu mai na Vanua Levu o Afghanistan. Vinaka vakalevu sara Jope Naucabalavu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka vei Amena Tave Dauvucu, se tarava qori me qai vata ga vei ratou mai Savasava tiko qoka. Se Savasava mai na mataka lalai, o Ula kei nona nei o Buna. Sa dina. Vuate Taletawa, bula vinaka, se tarava qori me qai vata ga mai Ralevu ni tabacakacaka ko Ravitaki. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka ni vakadromusiga edaidai. E, bula vinaka vei Pita Bati Rega. Bula mai Bau, bula vinaka turaga tau, vakanuinui vinaka tiko yani ena qaravi itavi na siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena salika kaburaki qoka na Viti FM, 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga vei keda ena yakavi vinaka nikua. Kelevi Nagasa, Samu sa tarava qori me qai vata vei ira na bosi tu mai Wailevu Labasa, vata na turaga tabana ni TLTB, sa dina, dou sa bula sia ena yakavi vinaka nikua. Vei Mary Katrina, se tarava qori me qai nanumi kina o keitou na tiko qo kei Tomato, Salu Katarina kei Waki, vakatale kina vei Peni Nakana. Bula sia mai Narayan Heights mai Savusavu ena yakavi vinaka edaidai, e. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia, vinaka vakalevu turaga kei na marama, na vakabula tiko yani vei Save Nagataiwai, cola vina mai Tokoriki Island, Josese Tuicuku, dou sa bula vinaka. Lodi Qolikoro, bula vinaka, vakatale kina vei Seli Tabuivale, bula vinaka vei Cops Buli, Lotu Dina Tex, se tarava qori me qai vata ga vei ratou na timi ni Costa, Den Riova, o Norani Bilitaki, vakatale kina vei Sisa, o Nusi, o Dore, o Bale, o Jone Ruarua, kei Epeli, kei Shane. Dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Sekove Vatu Cawaqa, dou sa bula vinaka vei Livai Tagicakibau, na veivakaleci tiko na Wainibokasi Taxi ena yakavi vinaka nikua, kei Salo Teleniva. Dou sa bula vinaka vei rau na gone o Emo Den, oti na imatai ni nodrau pepa ni veitarogi nikua. Sa vakanuinui vinaka levu tu vei ira kece sara na gone ena vuku ni kena dabeci tiko na pepa ni veitarogi ena siga vinaka edaidai. Bula vinaka vei Billy Katudrau, bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi, sa vakanuinui vinaka tiko yani ko ki Delis. Nairai, Dalice Nairai, loma ni koro e Manuku Batiki, turaga ni koro e Mua Batiki, cagicagi sara tiko na vanua. Qai batabata sa dina. Sulu ga Tinai Tima, a bula sia. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ga ne ko i Navisiniua, a vakatara kina vei Jope Naucabalavu. Isa. Vanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Mosese Vunivalu, bula vinaka, vakatale kina vei Seru Sawani. Sa tara vaqori vata na staff ni Namale Resort and Spa ena soqo ni cakacaka ni yakavi nikua. Sa vanuinui vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Ia sa vinaka turaga kei na marama, sa na mai cava tale ga na noda Suru na Belo kei Total Energies, sa na qai namaka tale mai ena gauna vata ga oqo ena yakavi ni mataka ni kalougata.